Beggnen-d abrid nniḍen imezdaɣ n temnaḍt n Buzgan, lɛerc At Yeǧǧar, tidukli-nsen, lemɛawna gar-asen, imi rzan s lketṛa i mkul tuddar ar Iḥiṭusen, anda sduklen iɣallen-nsen akken ad qerɛen yiwen n ssix i d-ittqerriben ar yiwen uxxam, axxam n At Ɛmara. S lqella n tezmert s nnif, nesseɣres ula d snasel. Xas akken nezwar s nnif, ma ixuṣ lǧehd ad s-newṣel. Ma d yir tagmat d aɣilif, am ucaqur mi ara ɣ-yenṣel. Ma yeffeɣ afus-ik ad d-izzad iglu. Taɣiwant n Buzgan neɣ la commune tmobilizi-d lǧiha-s, les moyens, am tmacinin, am ikumyan, am les tracteurs, i usiweḍ n weẓru ar wemkan akini. D ayen i ɣ-id-wekkden kra imezdaɣ Iḥiṭusen, gar-asen waki imi ara d-nsel. Barka Rebbi i la mairie, d nutni i ɣ-ixedmen. D nutni i ten-id-yettawin. Ixedmen, ttawin, ɛawnen. La mairie n Buzgan. Ṣaḥa, Buzgan. Ɛṭi-ten ṣṣaḥa, ad sen-ibarek Rebbi. Ad d-nernu kan ad d-nini, lxedma-yakini merra texleq-d yiwen n l'encombrement deg ubrid iqerben ar wexxam-akini, lameɛna imsebriden qublen-tt s tin leɛqel, d ayen yessefraḥen diɣen.